Endilla nai de na. Gáis gura tor mikká ekkan cúnar fat faitam. Enka dibbar hoiye. Ó bazi, ekka hoile kúci lage bazi. Dekto na hono. Ó Allah. Uggwá górot maiya nai. Górot zaitam. Górot mazé hoijja der. Hoijja der, kissú nai ar. Assalamu alaikum. Kissú fati sai de. Engi bái, huddur goi, ki óiye? Kene kene bái, tuáñttu? Ó bái, no hoiyó na, góror mazé boi táki to. Tiya foisa kissú nai. Te zai sai de bái, kissú bole ham bani táibolla. Hono ekkán gorí. Boi táki laf asé na? Hono laf nai. Ya Allah, te zai sai de bái. Buijjó na? Te dua gorí bái, buijjó na? Arekkán gorí ham bani sai na bái. Illa zodi ham dam faiyó tóile añáre ekkán gorí hoiyó na. Hoto na bái, añí zai na, gai fai ni. Thík asé. Tiañó nai, foisaó nai, hamó nai, horosó nai. Tiañ, tiañ. Añára kismotor mazé, añára ekkán nabbere kismotor mazé illa nai de na. Gáis gura tor mikká ekkán cúnar fat faitam. Keén goittam Allah zane. Dil hondilla kúci ói zaito no hobo, faitam buli. Hás, ó zai na. Ó Allah. Ki zol asé? Ói, ere di, ere di. Ere yar ki zol asé? Ó bazi. Yar ki ere? Dek. Manúic zon to ekzon dekón na, na. Jangir bái. Tui ere keén goródde bái? Fecáf goródde bái, ekkán age. Fecáf goródde na naki tui ki bái, emon lage re bái? No, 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 bái. Faitam buli eçé tákitam na. Saiyó bái, misá hotá bái, añáttu tui kissú bái, emon lage. No, no. Ó mare, ite hon ot failó ni? Ó mare. Deikké na, no, bók goi. Dekíto buli yián dóri ere hári loi felaito. No deké de bók. Aste gorí loi ere zaiyum, aste gorí ere. Nai. Allah, ye enka dibbar hoiye. Ó bazi, ekka hoile kúci lage. Yalla, añí keén goijjum? Hoile cúrur mazé yián loi zai ere besi. Tarfore górot zaile ki hoiyum tui eto kúnti hoçé bes hoile ki nam hoiyum? Añí yián loi ere age zora cúndor se hol loi fela foribo. Fuaindé loi, fuaindé loi giyé, zaga sompotti, gari gura kini. Maincé guru soda goille añí ki zuab diyum? Añí ham gorí de endilla hoiyum de re. Allah endilla mile fare de na. Ó, kúci lage. Enka kúci lage. Onek, onek chai na. Allah ye kúci, Allah ye saile dibbar diriya. Allah ye milai de. Ó Allah. Tendilla saile mile fare de na hudu da. de, kúci lage de, ó Kúda. Yián nai. Ó beça, dui tin din fánot de bere no de dekí naki be, hoçé ham fai ehón hobo. Beça, eçé dóla no mate no lage. De beça, bolo es no hono, eçé dóla manúic táke niki? Ar hon no matibo. No, beça, faik táki diri. Faik táki mar de beça. Ó bazi, dekí no hono. Táke, tori beça bolo fai beça, dóla manúic mate beça. Yá, hoçé giyé? Yá, hoçé giyé, tolla? Ki de Kúda? Honó tal lungái di de, aikká zai sai. Ó bazi. Ó de hoissilam diya. Ó bazi. Ehón no zar. Hoçé giyé, Allah. Ó. Allah. Yá, mari de, mari de, kiyór bazi, ki dud di de, yá, mari kela mori giyé diya. Ó Allah re. Allah, etó duk dibe. Yá, yá, etó jinis, ó to mone to lomo buzé na, buzé na. Etó jinis, naki ki buzé de? Naki ki buzé na? Azi bole ede buzé na? Azi ko. Etó jinis. Yián foisa no bar. Há, añí to foijjí de yót. Há? Engori yián foisa no bar. Añí to foijjí de yót, ana foille, ana foille. Yián na kiya? Kiya hono foijjí to yián hoto maziya. Sai, ó. Foijjí to bazi bol foijjí boi. Ó ma, hono mazi ki golle hola ya. Anda to mone rakho na, sai ya. Ó Allah, ella de niya. Allah e rizuk ma diye. Ya hañttu jinis yián azi giyé de hoilla lagi de. Yián zar jinis tattú azi giyé de hoilla lagi de hon no hobo. Hañttu de endilla lager, itarattu hoilla lager hon no hobo. Zattú zete. Ó, añí monore buzé no fari de, ó, baade añáttu aiyó de faim fán, faim fán lage diya. No faim. Allah ziyán gore, bálailla gore de. Añár rizikot accíl, failam, mogor háiballa toufik nai de, etolla no fai de. Noóile hámaka añár rizik faiya jinis kena añí zon goi. Ella faiya jinis añí zon goi. Beci asur lage. Ó Allah. Zai sai na. E, Jangir bái, hondo Jangir bái, nam ukka hala. Ó bái, no hoiyó na, beinal te gottu baki de, baki de. Gottu bái, te ne gelam na. Ham tam hoto engiri hoi. Ó bái, dui sar kana guri ere, muti muti de ere bái, jinis ekkan failam. To ki jinis bái? Iyan bái, ton niya. Ya, wa, sonar fat, fat. Ó mare. Ó mare. Ó to ham gori diyo. Ó to ham gori diyo, ham gori diyo. Ó bái, ham gori diyo de no. Ehón jinis na bái, añáttu aijja ki ítarattú beci hóraf lager, añí bái eçé loi niya. Hon manúic tukin matar fán laiger ar duri aijja de hon nomor de fori ki dai ek korore ar iyóre zon tolot no rakí di, di, di sare. Ki ara bilai de? Jangir bái, añí tuáñre dhak mari fusár loiyóre tuñí feca goittó boiccó hoiyó de no ni? Hoiyó bái, añí misá hotá hoiyí diya. To tuñí misá hotá hoiyó de, tóile maincóre hók hotá no hoilé, héndilla rag ói diya, buijjó né? Ó mare, óile, óile óittare maincóre hók hotá hoó foribo. Misá hotá hoiyó de, noóile bái, tuáñre añár mon asé de no buzó diya. To añí tuáñre fusár loiyóre, tuñí añáre misá hotá hoiyó de, añí feca goittó boiccó hoiyó. Yá tuñí mal faiyó de bái, faiya mal hárai di felaiyó tuñí. Ói, faiya mal hárai di diya. Mallan faiyóre hári giyé de. Tuáñra keén goródde ki? Game kelaidde. Añára game kelaidde. Game kelattú na re, ar ekkán ham gorí do na. Ki hoó na? Facebookot zaiyum de. Facebookot zai, Rohingya Best Comedy uggwá ki asé? Page asé. Rohingya Best Rohingya Comedy. Íba zaiyóre, íba mazé cúndor cúndor ki asé? Short video ókkol asé, háñci háñci maincé sai fare de video. Yián, añára zodi yiánot zaiyóre só, tóile añárar video re sai fariba. Ekkán soler de. Ó, eçé to cúndor cúndor video asé tuáñrar. Tuáñrar to beci cúndor cúndor video asé, video soler. Añár to sair beci bála lage. Onora yó Rohingya best comedy ziba asé, íbar YouTube channel ó asé, ar íbar Facebook page ó asé. Description mazé íbar link asé, onora eçé zailé yó short video ókkol beci háñsi de endilla faiba. Toi aijjar video de eddur, Rohingya best comedy sóiya fúni ókkolore beci cúkuriya. Onora video gán sai de híyan ola video de. Allah zodi basai raké, next video mazé abar dahá óibo, incállah.